Ир дика хийла шун. Со Марем Магомедовна я, Назранерча номер 3 йолча юкъарча школа хьехархо я со. Тахан аз шоана довзийтаргда гаргара дешаш. Уж дешашта юкъера хьалха, юкъара дакъа хьалха из белгалде Ӏомадергда аз шоана. Эггара хьалха вай урок дӀайолалуш, вай цӀена яздара болх бергба. Тахан вай Ӏомадергда гӀ яха алап. Ер кепа йоазонгӀа да, ер вай йоазонгӀа да. ДӀаяздаьд оаш шоай тетрадашта доккха гӀ, зӀамига гӀ, мода чакхбаллалца. ГӀ шолха алап да, шин алапах, хьахиннача алапах шолха алап оал вай. Из зовне оазе мукъаза алап да. ХӀанз из алап юкъе долаш дешаш дагалоацаргда вай. ГӀалми, гӀалгӀа, гӀала, гӀулакх. ГӀалми яхаш дола дош доккхача алапаца хӀана яздаьд вай? Из вай мехка гӀолдани Ӏододаш дола хий цӀи я. ДӀахо керда тема я вай гаргара дешаш. Гаргара дешаш яхар, эрсий ӀаьдалгӀа аьлча, на русском языке родственные слова яхилга да. Хьожаргда вай хӀанз укхаза. Укх хьалхарча мугӀара тӀа латташ дола дешаш Ӏодешаргда вай. Фу ду? Деш. Фу? Дешар. Мала? Дешархо. Укх массадолча деша юкъара дакъа, юкъара яхар, общая часть яхар да из, юкъара дакъа яхар. Массадолча деша юкъара дакъа малагӀа да? Деш, деш, деш. Гаргара маӀан да цар. Массадолча деша гаргара маӀан да. Цудухьа сенах оал вай гаргара дешаш? Цхьа юкъара цхьа дакъа а долаш, вӀаший гаргара маӀан долча дешаех гаргара дешаш оал вай. Белгалдоахаргда вай из юкъара дакъа. Юкъара дакъа яхар, укх массадолча деша юкъара дакъа деш да, деш, из овла ба укх деша. Иштта хьакъоастадергда вай ер. Гаргарча дешай юкъара дакъа деш да. ШоллагӀа болча мугӀара тӀа яздаь дешаш. Фу ду? Хьех. Фу? Хьехам. Мала? Хьехархо. Укх массадолча дешай юкъара дакъа белгалдергда вай. МалагӀа дар да из? МаӀан гаргара долаш, юкъара дакъа цаӀ долаш да дешаш: хьех, хьех, хьех. Из иштта белгалдоаккхаргда вай. Так. Юха цхьаькха зикар доаккхаргда вай, сенах оал гаргара дешаш. Юкъара цхьа дакъа долаш, вӀаший гаргара маӀан долча дешаех гаргара дешаш оал. ДӀахо: дика, мишта дика, фу дикал, мала дикавар. Укх дешай, укх мугӀара тӀа латташ долча дешай юкъара дакъа дика да. Из дешай овла ба. Юкъара дакъа. Укх дешаех, хӀанз вай яздаьча дешаех гаргара дешаш оал. Гаргара дешаш оал вай царех, юкъара дакъа цаӀ да цар, гаргара маӀан да цар. ХӀанз ер текст дешаргья вай. Форд. Дукха рузкъан ганз я форд. Дукха ха я форда чура чкъаьрий лувца. Фордо дукха баьца даараш лу. Форда хий чӀоагӀа дарбане да. Форда тӀа гӀолла лел лаьрхӀа мухь дӀай-хьай кхухьа кемаш. ХӀанз укх хӀара предложенена юкъера гаргара дешаш белгалдоахаргда вай, кӀалгӀолдани таккхалг хьокхаш. МалагӀаш да уж? Форд, форда, фордо, форда, форда тӀа. Так, дерригаш хьакхарий вай. ДӀахо ца довзаш долча дешай маӀан дергда вай хӀанз. Форд яхар, эрсий ӀаьдалгӀа аьлча, море яхар да. Рузкъан ганз яхар богатство яхар да. Мухь дӀай-хьай кхухьа кемаш, грузовые корабли яхар да из. Мухь — грузы, кемаш — корабли яхар да. ДӀахо, хӀанз Укх вай, укх текста тӀара хьалха вай Ӏомаяь йолаш йолча темагӀара малагӀа орфограммаш хьакъоастаергьяр вай? МалагӀа орфограммаш? ДӀаяхача урока вай Ӏомаяьяр деша тӀехьенаш. Деша тӀехьенаш йолаш дешаш дий укх юкъе? Да. Форда чура. Форда тӀа. Деша тӀехьенаш фу я? Деша тӀехьенаш я дешашта юкъе, предложени юкъе, дешашта юкъе бувзам беш долча дешаех деша тӀехьенаш оал вай. Деша тӀехьенаш вайна гуча тайпара дешашца къаьста язъе еза. ДӀахо хӀанз укхаза вай яздаь долаш долча дешашта хаттараш оттадеш, царна доагӀаш дола гаргара дешаш дагалоацаш дӀаязде деза вай. Воша, малагӀа дола гаргара дош укхаза дар, яздаьд вай укхун? Воша, вошал. Вошал. ЗӀамига воша. Мишта оал вай цунах? Вошалг. Вошалг. Так, хӀанз белгалдоаккхаргда вай цар юкъара дакъа. Ераш дерригаш вай укх мугӀара тӀа дӀаяздаьраш гаргара дешаш да, цар юкъара дакъа, юкъара дакъа яхар, общая часть малагӀа я? Вош, вош, вош. ДӀахо лоам яхаш долча дешай гаргара дешаш малагӀаш яздаьд вай лоам яхача деша? Фу лоам, мала лоамаро. Лоамаро малув? Лоам вахаш волча сагах оал вай лоамаро. Юкъара дакъа лоам, лоам. Болх яхаш долча деша малагӀа дола дешаш, гаргара дешаш лохаргда вай? Болх, болхло. Фу болх, мала болхло. Болхло ва моллагӀа болх хьабеш вола саг. Болхло. Дош яхаш долча деша малагӀа гаргара дош яздаьд вай? Дош, дошлорг. Дошлорг яхар эрсий ӀаьдалгӀа аьлча словарь яхар да. Дошлорг. Дошлорг. Цу юкъера хьа укхазара болх яхар. Юкъара дакъа. Болх. Укхаза дош, дош яхаш дола деша юкъара дакъа белгалдоаккхаргда вай. Так, юха кирадоаккхаргда вай, бераш, фу яхилга да гаргара дешаш яхилга. Сенах оал гаргара дешаш? Юкъара цхьа дакъа долаш, вӀаший гаргара маӀан долча дешаех гаргара дешаш оал. Так. ХӀанз оаш дика кхетадар аьнна хет сона, хӀанз чӀоагӀдергда-кх вай вай Ӏомадаьр. Укхаза ер кроссворд да яшхиге вай. Дукха ца техача, иштта хул яа хӀама. Мишта хул из? Теза. Теза. ДӀахо. Из ца хайча, деша хац. Фу я из? Алап. Алапаш ца хайча, деша тӀадамача вай. Алап. ДӀахо. ШурагӀа йоаккх из. Фу йоаккх вай шурагӀа? КӀолд. КӀолд. Так, хьанаш йохка цӀа. Фу оал вай цох? Тика. Тика. ДӀахо. Хи чу хул из, кхувсалу из. Фу я из? ПхьитӀа. ПхьитӀа. Так, хӀанз укх кӀалгӀолдане дӀаяздаьд аз шоана укх дошлорга тӀара, укх кроссворда тӀара дешаш. ХӀанз гаргара дешаш язде деза вай. Теза мишта аргда вай? Тезал. Теза. Тезал. ДӀахо. Тика, зӀамигача тиках мишта аргда вай? Тикалг. Тикалг. КӀолд, цхьа зӀамигача кӀолдах мишта аргда вай? КӀолдалг. Къовл далга. Бераш, оаш тахан вай Ӏомаяьш йолча темах массане а ер тема дика кхетар аьнна мо сона, шоана массанена а ер мо йола отметка оттае мегаргья аьнна хет сона. ЦӀагӀара болх, ер правило Ӏомаергья оаш бокъо. ОагӀув 99-гӀа, упражнени 223-гӀа хьоергья оаш. Цу юкъера гаргара дешаш хьалаха, цу гаргарча дешай юкъара дакъа белгалдоаккхаргда оаш. Вай урок тахан чакхъяьлар. Ӏадика хийла шун.